Spaghetti. Urang lapau. Indak ado aia minum lah. Pak, nyari apo, Pak? Minum. Pak, siko ndak ado doh iko aia minum doh. Siko bengke, caliak basi sado. Iyo, ado kuah aia kan. Ado doh. Aia lah, liang lah. Pai ka ma, Pak? Mancari tukang ojek di ma ado siko? Tukang ojek sinan, Pak. Ujuang. Ujuang ni. Yo. Jauah lai. Jauah. Masih jauah lai. Jalan, Kang. Ayo, ayo, ayo. Makasih. Yo. Lah, awak ka pai tampek anak. Cuma ndak pandai awak masang ojek online lah. Lah bisa, Pak, ka sia ka minta tolong. Anak Piak. Oh, Piak. Minta tolong den, masan ojek online bisa lah di HP wah. Pasan ciek lah. A ko, Pak. Iko ndak bisa masan ojek online pakai HP ko doh. Ko lah, HP Apak ko lah kadaluarsa ko mah. Indak bisa masan ojek online pakai HP ko doh. Ah, ndak bisa. Itu mah bisanyo, nyo HP yang bisa untuk masan ojek online tu harus HP yang Android. Apo? HP Android namonyo. Android. Ndak Android doh, Android. Ya, pandai-pandai kau se lah, nan pantiang den dapek ojek. Eh, ndak bisa doh. Hah? Samo HP awak se lah. Ah, ndak tolong den, ado HP kau. Hai, sabanta di. Kau pakai iko se lah. Di ma alamat rumah anak Apak tu? Rumah anak den. Ditulis di siko. Rumah anak den ko tampek ketua RT. Ado sinan mah sekolah, ado tonggak bendera sinan. Tu ado Jaliluddin ni tahu kau? Kalau tahu kau Jaliluddin. Sia Jaliluddin tu? Ah, marantau ka Jakarta patang. Nak hebat-hebat. Jaliluddin ko nyo anak wali kota dulu mah. Hanyo tingganyo dak di lakang apo tu, di lakang rumah sekolah. Ado tonggak bendera sinan. Ado lo kantua RW. Ah, di sinan Jalaluddin tu. Anak dari Jalaluddin ko, iko Bahar namonyo. Nyo marantau ka Jakarta. Barasil di Jakarta kini. Kaba rayo bisuak pulang. Ah, di sinan anak den tingga. Masa dak tahu kau lah lamo kau di siko mah? Alah. Kau pasti tahu kau nah, kau bangikik nah. Kira lamo nah kan ado sado urang ndak harus kenal di siko doh mah. Eh, amun dak ado urang ndak ah. Ya, alamat rumah tu yang lengkap, Pak, yang jaleh-jaleh. Alamatnyo jalan sekian, jalan nomor sekian, RT sekian, RW sekian. Eh, kau tulis. Itu jaleh. Tu si anak anu, si anak anu, dak jaleh doh. Baa caronyo manulis di map tu? Kama kan dicarinyo? Ah, kau tulis je lah, marah je lah. Lah, iyo pasanan. Alah, kalau dipasanan ko, ah. Rancak kau ya. Sama. Alah, ojek nan nyo pasan di Raja tadi, dak sampai-sampai dah. Eh, alah, panek nunggu ah. Aduh, maaf lah. Ah, teleponnyo dak ado. Yalah, den tunggu se dulu. Alun nyo tibo ojek lai. Kumuah-kumuah awak panek alun duduak di ma nunggu di paso sinan. Alah. Eh, alah. Ah, ko inyo mungkin ah. Ah, iyo ah, inyo ah. Kama lamo bana, panek nunggu. Tukang ojek ang ko. Ah, ka naiak ah. Manga ka naiak? Awak ndak tukang ojek lah, aku batanyo. Ndak tukang ojek ang lah. Ndak. Nanyo ang. Mananyo rumah sakik. Ndak tukang ojek ang lah. Ndak, caliak lah gaya awak ah, macam iko tukang ojek lah ah. Rumah sakik kama ang lah. Rumah sakik nan dakek di siko mah. Nak capek ang bawa. Capek di siko rumah sakik. Anta undang ka tembok tu capek ang bawa rumah sakik. Dek kalera tu tanyo. Ah, kuahnyo, Pak. Unang, Pak. Maaf, maaf, Pak, Pak, Pak. Apa nan banamo Suci? Salah ngecek tu muncuang Suci alo dendang ko. Den Jalunar. Ndak, siko aplikasi ambo urang masan ojek ko Suci namonyo, Pak. Ah, itu Suci tu sia tu? Alamaiknyo dakek kantua camaik. Ayo, den ah. Ah, den maaf, Pak. Maaf bana, Pak. Talambek, Pak. Jalan macet, Pak. Nah, kalau buliah naiak. Naiaklah, Pak. Tunggu, Pak. Pakai helm, Pak. Ang se lah pakai helm ni dah. Yo, Pak. Dulu ah, payah. Ambiak bana. Ah. Payah ni. Kita mau bawa kapal, Bang. Jadi, di ma namonyo tadi, Pak? Yang tahu. Indak, nyo lupo kadang-kadang, Pak. Jadi, bia jaleh tujuan, jalan awak tu jaleh lah, Pak. Pelayanan ka Apak tu jaleh, ha. Di ma namonyo tadi? Luruih jalan, beko ado kantua apo, sinan camak. Ado bendera, tu ado sekolah, lakang itu ado. Oh, siapo namonyo? Abdul Bahar. Ah, lakang rumah Abdul Bahar, rumah anak den. Beda, Bang. Oh. Nah, nan di ma ko, Pak? Eh, pitau galak, tapi kan tahu, Bang. Ayo, sini dulu, sila, pokoknyo. Tapi patunjuakan, deh. Jadi, ah, patunjuakan jalan. Patunjuakan, deh. Jadi. Pak, Pak. Ah. Ah. Ah, Pak, ni tantu alamaiknyo, Pak, beko tu. Jan beko bapaniang deh. Ah, lah. Ah, kalau lah sampai di alamaik tu, kecek ambo. Jan lah beko, lah jauah-jauah beko kalewatan, apak lah ndak tantu bekonyo. Pak, danga ambo ngecek, Pak. Pak. Eh, kama lu lah gaek ko, ha. Eh, alah, ya kama ko lah gaek ko, ha. Tingga ko mah. Eh, alah, ya baliak lu. Oh, iko lah gaek ko nyo. Hei. Ye, ye, oi. Di siko jago lah, hei. Eh, ilah. Lah tibo, Pak. Nang lah gaek ini ko, ha. Lah. Pingsan ke? Tibo, Pak. Tibo lah, yo ka pingsan lah, pingsan. Talakak. Bapak ni manjadi sangkomo, gaek dah teh motor ambo jo. Kalo di siko rupo, eh. Bara ongkoh, eh? Ongkoh, ongkoh sako, ah. Eh, nak ado calah, eh, ko. Paniang awak je. Ang yo dak salah. Ang tingga den, ang jatuah den. Barang, eh. Gaek nak ingak.